un po' di c***o in bocca un po' di c***o in bocca stasera ci esce guarda come fa la finta timida si sta recando le labbra oia mamma c'ho i pantaloni chiari se mi alzo si vede che sono bagnante leccate bene la c***o manco avessi detto a te fai un'altra cosa dice che non gliela leccano da tanto tutta questa soddisfazione è l'ecco ragnatere un po' come mangiare lo zucchero filato per rimanere la roba che si sta